Yelk, Pravk, Fatok, Rabbi, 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 من حديد سنقول الكلمة نحن ونقول ما نريد مهما شردونا مهما عذبونا هذا مبدأنا ونموت دونه بالسجن نحن الآن ملاحين الصمود نصنع ليبيا الوطن وننسجم وجوده ندعو الله بالصلاة ركوعا وسجود النصر أو الاستشهاد نحن لن نقود دفعنا ثمن الحرية صغارا وكبارا دمروا بنية تحتية بيوت قنارة قصف ودرارة ليل ونهار بداعا الإنسانية يتكلم اليوم مهما تخلفنا سنبقى نحن لكل شاطر هم لكل حصان كم أصولنا قيدوا بديننا وأرضنا قرآننا إسوة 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 نحن اللي بيونا كلنا أبطالنا حان وقت الصبح ووقف القتال أمركم شورى بينكم هذا ما يقال في كتاب الله حتما لا جدال إذا جاء العدو ما استطعتم له علم من قوة السلاح لأسواره لا تسخر مننا نحن لك لد شد خذ لصفعتنا صد بقوة العقيدة إيماننا سلاح مدفعنا القصيدة قلوبكم نجتاح قلوبكم بعيدة ونسمع النباح ركوفكم عنيدة ونحن لها مفتاح هل أنتم خائفون؟ هذا هو السؤال لماذا ترتعشون من وقفة الرجال؟ بأيدينا أقلامنا نكتب المحال نبقي خبر الأمس ونصنع الأفعال ليبيين ليبيين تأسست المنظمة العالمية لمناهضة التعذيب سنة 1985 هي تضم 311 جمعية أهلية على مستوى العالم بيعملون سويا لحماية ضحايا التعذيب حماية المدافعين عن حقوق الإنسان وضمان الوقاية من التعذيب بتعمل على تعزيز قدرات الجمعيات الأعضاء داخل الشبكة إيصال صوتهم وصوت الضحايا اللي بيتمثلها الجمعيات أمام لجان الأمم المتحدة المعنية بمكافحة التعذيب وتعزيز حقوق الإنسان. التعذيب هي جريمة من أكثر الجرائم وحشية مش بس من خلالها بيتم جبر الضحية لنزع اعترافات لكن كمان لكسر إنسانية الشخص وتدميره وضمان عدم مشاركته في المجتمع في المستقبل. الجراحة الجسدية حتى لو زالت الجراحة النفسية بتظل بشكل مستمر طيلة حياته. بدأت العمل المنظمة في ليبيا في سنة 2000 على قضية مجزرة أبو سليم. مثلت ضحايا المجزرة بالشراكة مع جمعية تضامن من بني غازي. تم تمثيل 10 حالات من أهالي الضحايا أمام اللجنة حصل حكم إيجابي بإلزام الدولة إعادة فتح التحقيق وجبر الضرر للضحايا. بعد الثورة اهتمت المنظمة بإكمال عملها داخل ليبيا والعمل على الأرض وكان المشروع بيشمل عدة محاور بشاركة مع نقابة محامي طرابلس والعديد من المنظمات الأهلية داخل ليبيا. 5 ورش عمل تم تدريب من خلال 5 ورش 100 شخص منهم محامين وكلاء نيابة ونشطاء. كان الهدف تدريبهم على التوثيق الجيد للانتهاكات البناء القانوني استقبال الضحايا وكان من المفيد جدا أن يعمل من المهنيين من مختلف المجالات سويا في التدريب. الفكرة أن لما الأشخاص يكون عندهم القدرة على التعامل مع ضحايا التعذيب نقدر نوصل لحماية أكبر للضحايا وضمان أكتر لوصولهم لسبل انتصاف عدل. اهتمت أيضا المنظمة على الوقاية من التعذيب من المصدر وهي أماكن الاحتجاز فعملت على تدريب القائمين على أماكن الاحتجاز من خلال ورشة عمل ضمت 60 شخص من عاملين في أماكن الاحتجاز للعسكريين المدنيين للهجرة غير الشرعية من 10 مدن مختلفة. كانت تجربة ناجحة جدا وكان مؤسسات الدولة حاضرة وكان إشراك مؤسسات الدولة هدفه ضمان استمرارية مثل هذه التدريبات اللي محتاجينها العاملين داخل أماكن الاحتجاز لضمان معاملة أحسن للضحايا وضمان عدم
حدوث التحزيب في أماكن الاحتجاز بعد الثورة في ليبيا. المحور الثالث من المشروع بيهدف لتوحيد جهود المجتمع المدني ومؤسسات الدولة على رسم إطار تشريعي يضمن حماية ضحايا التعذيب عائلاتهم ويضمن عدم التكرار في المستقبل عن طريق آليات وقوانين تسمح بحماية الضحايا، مراقبة آليات التنفيذ القانون، ومراقبة أماكن الاحتجاز، وضمان عدم تكرار التعذيب داخل ليبيا. المحور الأخير من المشروع بيهتم بالتوعية للجمهور والشباب عن طريق فعاليات ثقافية وفنية. الفعاليات دي بيبقى ليها إيجابيات كثيرة، أولها تعرفة الجمهور ووضع أمامه الانتهاكات بشكل واضح. الجزء الثاني هو بيمثل اعتراف لما يتعرض له الضحايا من الانتهاكات، ويقدر عن طريقها الضحية يعرض قدام المجتمع بشكل واضح ايه اللي تعرض له من غير ما يكون وشه واضح، لكن يكون الآلام اللي تعرض لها المجتمع يقدر يعرفها، بحيث ان يمثل التزام لنبذ الانتهاكات وضمان عدم تكرارها في المستقبل. محاربة التعذيب لا تتم فقط من خلال العمل مع المحامين ومؤسسات الدولة والمجتمع المدني. وعي المجتمع وضغطه لعدم تكرار الانتهاكات في المستقبل ضمانة أساسية لمحاربة التعذيب. كمثال احنا ممكن نتذكر المظاهرات اللي حصلت في أوروبا ضد عمليات الخطف اللي حصلت من القوات الأمريكية لخطف أشخاص على الأراضي الأوروبية وترحيلهم لأماكن احتجاز زي جوانتانامو اللي تعرضوا فيها للتعذيب. ضغط الشارع في المدن الأوروبية أدى إلى كشف الانتهاكات بشكل صريح وعلني على الرأي العام. بنفس الشيء في ليبيا العمل مع الكادر القانوني ومؤسسات الدولة والمجتمع المدني ما يقدرش يتم لوحده من غير مشاركة المجتمع، من غير وعي المجتمع وضغطه على جميع الأطراف لضمان عدم تعرضه لمثل هذه الانتهاكات مرة أخرى. كان من أهم النشاطات دي اللي احنا عملناها في ليبيا يوم 26/6 في بني غازي عن طريق فعاليات ثقافية فنية رسم على الجدران شارك فيها شباب كتير من بني غازي. كانت فعالية ناجحة جدا، شارك فيها مؤسسات الدولة وجمعيات أهلية. النشاط الثاني يوم 10 ديسمبر 2013 نظمت المنظمة مع عديد من الجمعيات الأهلية الشباب ومؤسسات الدولة عمل ضخم في طرابلس، ضم شباب من الفنانين من الموسيقيين، ضربوا أطفال وعملوا سويا على أنشطة بتعكس آلام المجتمع وأملهم في المستقبل لتحسين الوضع في ليبيا وضمان عدم تكرار الانتهاكات وضمان عدم تكرار كل الآلام اللي تعرض لها الشعب الليبي خلال عهد قذافي. Les jours qui ont précédé le 10 décembre, on a organisé des ateliers artistiques associant la population et les artistes dans le but de les encourager à s'exprimer sur le thème des droits de l'homme à travers l'art, donc notamment le dessin, le graffiti et la musique. Le premier jour, ça a débuté par un atelier graffiti dans la salle d'atelier au théâtre Zawet El Dahmani à Tripoli. Cet atelier était animé par l'artiste égyptien Amar Abou Bakr, qui est un des graffeurs les plus connus de la révolution égyptienne, qui a réalisé notamment les grandes fresques de martyrs de la rue Mohamed Mahmoud au Caire. Il est aussi professeur à la faculté des Beaux-Arts de Louxor et il a une grande habitude de transmettre son expérience à de jeunes artistes. لكن لو احنا بنحافظ على البالانس ما بين الاثنين اعتقد ان هو ده اللي ممكن يمر يعني في المجتمعات بتاعتنا. Cet atelier il a rassemblé une quinzaine de participants, parmi eux 13 graffeurs amateurs libyens ou basés en Libye et deux adolescentes issues de camps de déplacés internes. Et Amar Abou Bakr il a commencé par échanger avec les participants pour connaître leurs attentes. Il les a encouragés à travailler chacun sur une esquisse de ce qu'ils voudront ensuite réaliser sur la fresque murale collective. Il leur a donné différents conseils. Il a aussi terminé la séance par une présentation de photos de certaines de ses œuvres en Égypte,
pour expliquer sa démarche, le sens de ses œuvres au regard du contexte politique égyptien et leur rôle dans la dénonciation de certaines exactions qui ont cours dans ce pays et comment il interagit avec le public et la rue égyptienne à travers ses œuvres. Un autre atelier qui a été organisé, c'était un atelier dessin animé par la peintre et caricaturiste Nadia Khiari, alias Willis from Tunis. Alors elle, c'est un véritable phénomène en Tunisie grâce à son personnage de chat facétieux qui commente l'actualité tunisienne depuis les premiers jours de la Révolution. Et cet atelier a rassemblé une dizaine de participants, la plupart issus de camps déplacés internes, mais avec des grandes diversités d'âge. Il y avait tous les âges représentés depuis 3 ans à de grands adolescents. Et donc Nadia, elle les a laissés librement travailler sur leur projet de dessin, tout en intervenant auprès de chacun pour leur donner des conseils sur certaines techniques et comment exprimer leurs idées. Et à la fin de l'atelier, le groupe a aussi été rejoint par les jeunes graffeurs qui sont venus perfectionner leurs esquisses pour leur travail de fresques ou de graffiti en cours. Alors pendant tous ces ateliers, il y avait également un autre atelier en parallèle, c'était l'atelier musique, qui était animé par Wissam El-Hajaji, qui se fait appeler Philosopher, et Ahmad El-Amiraoui, qui se fait appeler Matt Stone, et les autres membres de leur groupe de hip-hop qui s'appelle Razor Records, qui est assez populaire en Libye et qui vient de sortir un nouvel album. L'objectif de l'atelier était la création d'une chanson originale sur les sujets des droits de l'homme et de la torture à partir des idées et de l'expression des jeunes eux-mêmes. Suivant les jours, cet atelier a rassemblé une vingtaine de participants. Et en fait, le groupe il a même grossi au fur et à mesure des jours parce que ça avait beaucoup de succès. Et il y avait parmi eux des jeunes de Tripoli, amateurs de hip-hop, des enfants et adolescents de camps déplacés internes. Et le groupe de rap Razor Records, il leur a d'abord parlé de la musique en général, du rap en particulier, comment on crée une chanson, comment on écrivait les paroles d'une chanson. Je vais vous montrer صيغة الكتابة مثلا لما بنكتب على موضوع زي هذا في علاقة بالأعداد. متى بنجي بنهدرس مثلا على نفسي. مثلا انا ايش صار لي من مواضيع يعني نشبح فيها حاجة عذبتني، حاجة قهرتني، حاجة مضايق منها خلتني في نفس الوقت انا ضروري ما نطلعش من سياق الموضوع. ونقعد في المجال في نفس الوقت نركز على الرايمات القوافي اللي هم القافية قافية مهمة جدا في الهيب هوب. Et ils les ont aussi incités à s'exprimer à travers tous leurs talents, c'est-à-dire la guitare, le chant, la danse. Ils leur ont fait écouter des samples pour qu'ils choisissent aussi quelque chose pour la création de leur propre chanson originale. Et ils ont mis en place progressivement des ateliers d'écriture pour rédiger les paroles du refrain et des couplets. Étant donné que la majorité des participants étaient déjà issus de camps déplacés internes, c'est ce sujet qui a été choisi comme thème de la chanson et les injustices qui ont cours contre ces minorités. Et les rappeurs leur ont appris aussi à rapper à partir des textes que ces jeunes avaient écrits, et je crois que c'était une bonne expérience à la fois pour les rappeurs expérimentés et pour ces jeunes amateurs, filles et garçons, enfants, adolescents, d'avoir cette expérience du hip-hop. Il y a eu un bel enthousiasme autour de ce projet de chanson et tout le groupe a souhaité poursuivre le travail pendant 2 jours en plus. Alors les jeunes se retrouvent après la fin de l'école parce qu'ils avaient cours pendant la journée. Afin de perfectionner la chanson, de terminer les paroles et aussi de la répéter en condition de live pour le grand concert prévu le 10 décembre. Et la chanson ainsi écrite, ça s'intitule Abria, donc ça veut dire innocent, et elle s'organise autour de textes lus ou rappés par 7 jeunes, dont 3 jeunes filles, et un refrain chanté par un chœur de 12 enfants et adolescents. Le dernier jour des ateliers, il y avait un atelier de libre expression qui s'adressait plutôt aux adultes et aux familles de victimes de violations de droits de l'homme. Et ça consistait à échanger sur un mode ouvert avec des artistes et des membres de l'OMCT et des avocats du réseau d'aide juridique pour en fait explorer des voies d'expression des traumatismes à travers l'art et aussi envisager les recours possibles pour ces personnes victimes d'injustice.
Et il y avait la participation également d'une psychologue. Cet atelier a rassemblé une vingtaine de participants, sans compter les enfants, et la majorité d'entre eux étaient en fait des femmes, parce que ce sont elles qui sont les familles de victimes, c'est-à-dire elles ont leur père, leur mari, leur frère, leur enfant qui sont emprisonnés illégalement, ou victimes de torture ou de disparition forcée. Alors les langues ont fini par se délier et même à s'élever avec force pour dénoncer la situation dont ces personnes sont victimes. Mais cependant, ils étaient très intéressés par la présentation aussi des artistes et de voir comment l'art pouvait représenter un mode d'expression différent à la fois de ces traumatismes et de ces violations des droits de l'homme qui ont cours dans le pays. Pendant l'atelier, il y a eu également trois étudiantes des Beaux-Arts de Tripoli qui ont souhaité y assister d'elles-mêmes afin d'écouter les participants et dessiner en même temps ce que les récits douloureux leur inspiraient. Et ces dessins ont été par la suite présentés lors des événements publics du 10 décembre à l'entrée du théâtre, avec également tous les dessins des enfants. Et ces jeunes artistes libyens qui ont souhaité de leur propre initiative assister à l'atelier ont été fortement sensibilisés à ces situations et aux violations des droits de l'homme qui sont commises actuellement dans leur pays. Et c'était des situations dont ils n'avaient pas ou que peu connaissance avant de se retrouver confrontés directement à ces victimes et à leurs témoignages. Cela est d'autant plus utile que ces occasions d'échange sont rares et que ces jeunes artistes vont à leur tour retranscrire leur indignation dans leurs œuvres futures. Dans le même temps, on a organisé des ateliers de création de fresques de graffiti dans deux lieux symboliques de Tripoli, un endroit dans la rue Saïdi, en face du tribunal de Tripoli, et un autre sur la place des Martyrs, qui est la place centrale de Tripoli. Il a compté la participation des artistes qui intervenaient également dans les ateliers pédagogiques avec les enfants et les jeunes, comme la caricaturiste tunisienne Nadia Khiari, l'artiste égyptien Amar Abou Bakr, mais aussi un autre artiste tunisien, Moïn Harbi, qui se fait appeler Minwan, et l'artiste libyen Ayman Ajhani, qui se fait appeler El Borli. Et donc ils étaient aussi associés à des jeunes graffeurs amateurs locaux qui avaient participé à l'atelier pédagogique. Alors le premier jour de création de la grande fresque sur le mur du parking de la rue Saïdi, c'est les artistes et graffeurs confirmés qui ont aidé les plus jeunes à réaliser leur projet de graffiti, donc qui avait été conçu lors de l'atelier pédagogique. Et c'était pour la plupart des graffitis de lettrage, mettant en valeur des mots en arabe ou en anglais en rapport avec le thème des droits de l'homme, tels que salam, la paix, rise up, soulève-toi, wahda, l'unité. Et il y a également eu des enfants et des adolescents des camps de déplacés internes qui ont rejoint les artistes pour participer à cette expérience graffiti et à s'essayer au dessin sur le mur. Et ils ont notamment travaillé avec Nadia Khiari à la réalisation de son personnage Willis from Tunis, le chat, sur le mur. Les graffeurs expérimentés, ils ont commencé à travailler à leur propre projet de fresque à travers des esquisses et en étudiant les lieux, en se répartissant les murs, à s'imprégner du quartier pour connaître l'histoire de ce qui les environnait. Et les jours qui ont suivi, ce sont les jeunes graffeurs qui les ont aidés à réaliser leur projet de fresque. Ce sont des œuvres très picturales avec un fort pouvoir d'évocation qui sont apparues petit à petit sur le mur et qui ont fini par recouvrir complètement de bout en bout tout le mur du parking sur une longueur de plusieurs dizaines de mètres. Amar Abou Bakr, il a réalisé notamment une nouvelle interprétation symbolique du drapeau libyen, donc qui est de couleur rouge, noir et vert, et il a fait sortir du noir une créature étrange qui est en fait une salamandre et qui est un animal symbole du feu et qui représente tout le côté sombre de la situation actuelle en Libye, faite de violence, d'armes à feu, d'instabilité. Mais c'est aussi un animal mythologique et il a des capacités de régénération de ses propres membres ou organes, donc ça peut permettre de garder aussi de l'espoir pour la Libye. Ayman Ajhani, alias El Borli, il a quant à lui imaginé une version revisitée à la libyenne des trois singes de la sagesse, donc l'un qui se couvre les yeux, l'autre la bouche et le troisième les oreilles. Il les a imaginés en grand hibou, en colère, et avec
les mains représentées par des mains de Fatma. Enfin, Moïn Rarbi, alias Minwan, il a conçu une grande fresque sur une dizaine de mètres de long qui représente, au milieu de roses et de ronces, des objets représentant à la fois la violence qui gangrène la société libyenne, avec notamment un revolver, une tête de mort, un fusil, et d'autres objets qui permettent au contraire, par la liberté d'expression, l'énergie créatrice sous toutes ses formes, de lutter contre ces dérives mortifères, avec par exemple un micro, un crayon, une bombe de peinture, un transistor, le lion avec un masque à gaz qui représente le combattant révolutionnaire libyen. Et il a également ajouté des dédicaces personnelles qui font référence à des situations d'injustice ou de violation de droits de l'homme en Tunisie. Il y a deux des jeunes graffeurs libyens qui connaissaient la technique du graffiti en 3D qui ont, eux, investi la place des martyrs, donc la place centrale de Tripoli, pour y réaliser une œuvre sur le sol avec un effet en trois dimensions. Et ils ont représenté un homme enchaîné qui paraît sortir du sol pour briser ses chaînes et se libérer. Et il y a beaucoup de passants qui se sont arrêtés pour se prendre en photo à côté de cette œuvre sur la place des martyrs. Donc le 10 décembre, c'était un peu la fête finale qui terminait tous ces événements et qui concrétisait le travail réalisé pendant ces 3-4 jours d'atelier. Donc ça a commencé par une conférence publique qui était ouverte par l'ambassadrice de l'Union européenne en Libye, la représentante de la délégation européenne. Et ensuite, il y a eu l'expression de différentes organisations de la société civile qui ont pu aussi s'exprimer sur le sujet de la torture. Donc cette conférence, elle a attiré plutôt un public d'institutionnels, d'organisations à la fois internationales et locales. Et ça a été suivi par des événements plus artistiques avec la projection de petits films sur le thème des droits de l'homme, par une présentation des résultats des ateliers donc de dessin, de graffiti, à travers une projection de petites vidéos et de photos. Et enfin, un concert avec un groupe de Benghazi. Et le groupe Razor Records de hip-hop. Et les enfants de l'atelier musique ont pu se produire sur scène et chanter leur chanson Abria qu'ils avaient créée pour l'occasion. Cette journée, elle avait une atmosphère bon enfant avec un public nombreux et qui a attiré en tout plus de 300 personnes sur l'ensemble de la journée. I'm gonna go to the hospital.